Me lo habéis pedido, ¿no? Queríais una sesión de Choreo Kids. Pues aquí estamos. Venga, prepárate que vamos a bailar un montón y aprender un montón de cosas. Pero un momento. En una sesión de Choreo... Mais uma vez, não sei se é a boga ou se é Temos bons amigos, como vai? Lola, como porque cumple nuestro amigo. Toda la familia Baby Char te manda un abrazo. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Fun. There were 10 in the bed, and the little one said, roll over. 4 little monkeys jumping. 4, 3, 2, 1. Hola, soy Bebé Tiburón. ¡Feliz cumpleaños! Oh my God, bro. No. Hola amiguitos, bienvenidos nuevamente a mi cocina. Un postre muy delicioso que es plátano con cajeta. um grito e sai do chão. Uhul! Wow, look at all those great toys. How much? Y este es otro de tus sentidos. Hoy Es el día de tu cumpleaños. ¡Feliz cumpleaños! ¡Feliz cumpleaños! Like a belly dancer, listen to the music. Come on! ¡Reno! ¿Que leamos juntos? Cuando abra. Pop the candles. Now let's cut the cake 3 times to make 6 slices. 1 for each pup. 1, 2.